אונז האבן היינט געלערנט בסייעתא דשמיא בבא מציעא דף ע', אונז וועלן לערנען אביסל די סוגיות, עס איז ווייטער טיפע סוגיות אין ענינים פון ריבית, די גמרא האט געזאגט, און מען האט אנגעהויבן נעכטן די גמרא, אמר רבא האט רבא געזאגט, איז עס ס"ט עמוד ב', שרי ליה איניש למימר לחבריה, הילך ד' זוזי ואותביה לפלוני זוזא, א מענטש קען זאגן פאר זיין חבר, דא האסטו פיר זוז, און פארבארג עס פאר יענעם, פארוואס? ווייל לא אסרה תורה אלא ריבית הבאה מלוה למלווה. מביאה אין די גמרא א חידוש אין די ווערטער פון רבא, אז בעצם כ'האב דא א מלווה און א לווה, און ס'איז דא א דריטע מענטש, לאמיר אים רופן פלוני אלמוני, איז דער פלוני איז וויל געבן פאר די מלווה געלט כדי, כדי אז וואס? אז ער זאל בארגן געלט פאר א לווה, ער זאל בארגן געלט פאר א לווה, ער וויל אים געבן געלט. די שאלה איז צו ס'איז מותר, לכאורה איז דא געהעריגע ריבית, ער ער געט דאך דא ער געט דאך דא ריבית אויף דעם וואס יענער בארגט געלט, ער געט דאך אים יענעם געלט אויף דעם וואס יענער בארגט ארויס געלט, און ער ווארט ער ווארט פאר זיין געלט פון יענעם, דעם זאגט רבא אז ס'איז מותר, פארוואס? ווייל לא אסרה תורה נאר ריבית הבאה ממלווה ללווה, למעשה אין די היכי תמצא די ריבית קומט דאך נישט דירעקט פון די מלווה צו די לווה, פון די לווה צו די מלווה אנטשולדיגט, ס'קומט פון א פון א third party, פון קני פלוני, און ממילא איז עס מותר, מביא פון רבא. אז נישט נאר ס'איז מותר מן התורה, נאר ס'איז מותר מדרבנן אויך, די רבנן האבן עס אויך נישט גע'אסר'ט. יעצט מ'דארף מדגיש זיין א וויכטיגע נקודה, אז פארשטייט זיך אז מ'רעדט נישט באופן וואס דער דריטער מענטש וואס געבט די געלט, געבט געלט פון די לווה, ווייל אויב ער נעמט געלט פון די לווה און ער געבט עס פאר די מלווה איז עס אסור מן התורה, באופן וואס מ'האט קוצץ געווען וועט עס זיין אסור מן התורה, אויב מ'האט נישט קוצץ וועט עס זיין ריבית מוקדמת, על כל פנים מ'רעדט נישט באופן וואס ער געבט געלט פון די לווה, דער פלוני געבט געלט פון די לווה, מען רעדט ער געבט פון זיין אייגענע געלט, פון זיין אייגענע געלט געבט ער פאר די מלווה געלט, אויף דעם האט רבא געזאגט אז ס'איז מותר אפילו מדרבנן ווייל לא אסרה תורה אלא ריבית הבאה מלווה למלווה. און וואס איז דער טעם פארוואס טאקע האט תורה גע'אסר'ט נאר ריבית הבאה מלווה למלווה? זאגט די סמ"ג ר' משה מקיצי אין סימן ר"ס אז די יסוד איסור ריבית איז די וואס די לווה איז מתחסר, די לווה ווערט ננשך, די לווה ווערט געביסן, די וואס די לווה איז מתחסר, דאס איז יסוד איסור ריבית, דאס וואס איז האט אפגעצאלט מיט די געלט פון די מלווה, די וואס די וואס האט אפגעצאלט מיט געלט מיט די געלט פון די די געלט פון די לווה, אבער וויפיל די לווה איז נישט נתחסר געווארן, איז נישטא דא קיין נשך, נישטא קיין נשך, נישטא קיין ריבית, יא? פיין. די לשון פון די די לשון פונעם פונעם סמ"ג איז פון די סמ"ג איז, לא אסרה תורה אלא ריבית הבאה ממלווה ללווה, ודווקא בזה הענין כשהלווה מתחסר ואין המלווה מתרבה, או שהלווה מתרבה ואין המלווה מתחסר. על כל פנים, איז למעשה וואס די לשון הגמרא, לשון פון רבא איז, לא אסרה תורה. עס זעהט אויס אין די ווערטער פון רבא, אז ווען נישט די חידוש פון רבא פון לא אסרה תורה ריבית הבאה ממלווה ללווה, פשטות משמע, ער זאגט לא אסרה תורה, און משמע אז ווען נישט דעם וואלט געווען א איסור תורה, דהיינו א ריבית קצוצה שאלה, וואלט געווען אסור מן התורה. נאר לכאורה דארף מען פארשטיין, אפילו אן די חידוש פון רבא וואלט נישט געדארפט זיין קיין ריבית קצוצה, וואלט געדארפט זיין ריבית דרבנן, ריבית מוקדמת, יא, ווייל ווייל וואס טוט ער? ער געבט אים געלט אז ער זאל יענעם פארבארגן, איז לכאורה איז ריבית מקדמת, און דאס ווייסט מען דאך אין די משנה שפעטער דף ע"ה וועט מען זען אז ריבית מקדמת איז מותר מן התורה, די גאנצע איסור מן התורה דווקא ווען מ'איז קוצץ בשעת די הלוואה, אויב אבער איז מען מקדים און מ'געבט ריבית פאר די הלוואה איז עס ריבית מקדמת וואס איז נאר אסור מדרבנן, איז דא אפילו וואס זאגן אז ס'הייסט אפילו נישט, ס'איז אפילו שוואכער ווי אבק ריבית, ס'איז אפילו א דרגה, אונז האבן געזאגט ס'איז דא א דרגה פון ריבית קצוצה, אבק ריבית און ריבית מקדמת, און פארוואס? ווייל ס'איז אנדערש ווי אבק ריבית וואס ער געבט געצווינגענערהייט, ריבית מקדמת געבט ער פון זיין אייגענע וויל, יא, איז על כל פנים איך שיהיה. איז אוודאי אז ריבית מקדמת איז נישט קיין ריבית קצוצה, און פון רבא משמע אז ווען נישט די איסור תורה, ווען נישט לא אמרה תורה, וואלט עס געווען ריבית קצוצה, און די שאלה איז פארוואס לכאורה איז נישט מער ווי ריבית מקדמת. איז לכאורה פון דעם איז א ראיה גדולה צו די חידוש פון ר' עקיבא אייגער מיט די חוות דעת די נתיבות אין סימן ק"ס די חוות דעת סי' ו', וואס זיי זאגן אז דאס וואס ריבית מקדמת איז מותר מן התורה איז דווקא באופן וואס ער געבט אים סתם, די לוה האט זיך נישט אויסגענומען אז ער גייט זיין א הלוואה מיט די ריבית, און דהיינו אפילו אויב למשל עס וועט נישט זיין קיין הלוואה צום סוף וועט דער מלווה נישט דארפן צוריק געבן די ריבית וואס ער האט געגעבן, ער געבט אים סתם פון פאראויס געלט, ער שיקט אים א promotional מתנה איך ווייס נישט וואס, ער געבט אים געלט כדי משכנע זיין ער זאל אים בארגן, אבער אין הכי נמי אפילו באופן וואס ער וועט נישט בארגן וועט ער נישט דארפן צוריק געבן די ריבית, קומט אויס אז דאס איז נישט קיין ריבית קצוצה, זאגט אבער ר' עקיבא אייגער מיט די חוות דעת. באופן וואס ער געבט אים פריער די ריבית, אבער ער נעמט זיך אויס מיט אים, ער נעמט זיך אויס קלאר אז אויב וועסט מיר נישט בארגן וועסט מיר דארפן צוריק געבן די ריבית, און ער האט עס גענומען על דעת זה, איז זאגט רבי עקיבא אייגער אין די חוות דעת אז ביי אזא מין אופן וועט זיין ריבית דאורייתא ריבית קצוצה, ס'איז א חידוש, הגם ס'איז ריבית מוקדמת, זאגט ער ניין, נישט א דין דארף זיין בשעת די קציצה, די נקודת הדברים איז אז אין ריבית מוקדמת נארמאל מיינט באופן וואס ער וויל אים משכנע זיין אים צו געבן א הלוואה באט ס'איז נישט געבינדן מיט א תנאי עס געבן א הלוואה, באט טאמער די גאנצע זאך וואס ער געבט איז וועגן די הלוואה איז עס געהעריג ווי ריבית קצוצה און ס'איז אסור מן התורה, און דאס איז א ריזיגע חידוש אין די חוות דעת מיט די נתיבות מ'וועט שוין רעדן פון מער דף ע"ה און ממילא ממילא אויב אזוי איז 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 פארשטייט מען זייער גוט די מימרא פון רבא ווייל די מימרא פון רבא וועט רעדן אויך אין אזא מין אופן אז די מענטש די פלוני זאגט פאר די מלווה אז אויב דו וועסט נישט בארגן פאר יענעם איז דעמאלט דארפסטו מיר צוריק געבן די ריבית און ממילא בכהאי גוונא וואלט עס געדארפט זיין ריבית קצוצה ווייל אויב די לווה וואלט געטון אזא מין תנאי וואלט עס געווען ריבית קצוצה כאמור מדברי רבי עקיבא אייגער אין די חוות דעת. און זאגט רבא אבער דא איז עס מותר, פארוואס? אפילו מן התורה און מדרבנן איז מותר, ווייל לא אסרה תורה אלא ריבית הבאה ממלווה ללווה. יא, און אזוי איז אויך מבואר אין חזון איש אין יורה דעה סימן ע"א אז די דין פון רבא איז ריכטיג אפילו באופן וואס זאל געדארפט ווען זיין ריבית קצוצה, כי כאמור אונז האבן געשמועסט אזא מין אופן וואלט געדארפט זיין ריבית קצוצה, עם כל זה לא אסרה תורה אלא ריבית הבאה ממלווה ללווה. איז די עיקר דין פון די גמרא פון לא אסרה תורה ריבית הבאה ממלווה ללווה אז וואס? אז אויב ס'איז אנגעקומען פון יענעם פון דער פלוני צו די מלווה די געלט נישט דא קיין איסור תורה און קיין איסור דרבנן, איז דא דריי גרויסע נידונים אין די ראשונים, אונז וועמיר אונז וועמיר קודם זאגן די נידונים בקצרה און נאכדעם מרחיב זיין אויף יעדע איין נידון, וואס איז די אלע זאכן זענען זייער אקטועלע דינים, און איך וויל אויך זאגן זייער אינטערעסאנטע נקודה, די אלע נידונים וואס מיר האבן יעצט אין די ראשונים, רוב פון די נידונים זענען, דא זענען די שאלות פון ריבית וואס איז נוגע. וואס ס'מאכט זיך אסאך שאלות און זאכן, און אינטערעסאנטע פארט איז אז די אלע זאכן זענען נישט קיין גמרות, די אלע זאכן זענען ראשונים וואס עטס וועט זעהן, עטס וועט זעהן אז אז ס'איז בעצם, וואס מיינט צו זאגן אויפגעמאכטע זאך, חס ושלום מיינט נישט סתם אויפגעמאכט די וועלט אריין, אבער בעצם ס'איז נישטא קיין שום, קיצור ער זאגט אזוי, ער זאגט אזוי, ער זאגט, ניין ס'איז נישט קיין פיקשענס, ער זאגט אזוי, א שאלה ווען מ'זאל חושש זיין אז ס'זעהט אויס ווי ריבית, זעהט נישט אויס ווי ריבית, אבער ס'איז נישט דא עכטע בעקינג צו דעם, יא, ס'איז פשוט זייער סברה זיי פארשטייען, א סעקענד. ס'איז פשוט די סברה וואס זיי פארשטייען, לאמיך עפעס ארויסברענגען, איך וויל עפעס ארויסברענגען א וויכטיגע נקודה, די סברה זיי פארשטייען, אבער וואס איך מיין צו זאגן איז, וויבאלד אויף יעדע איינס פון זיי דא ראשונים וואס זענען עס מתיר, איז עס בעצם זייער אינטערעסאנט, אבער ווי למעשה אין שולחן ערוך איז למעשה גע'פסק'נט געווארן אסור, און אזוי פירט מען זיך, ווען בעצם, ס'איז נישט קיין מקור צו די גמרות איז דעם, גארנישט, איז מען מכבד די ראשונים, אבער ס'איז א אינטערעסאנטע נקודה, אבער איך מיין צו זאגן איז, די וואס די מיר, די מיר, איך מיין, ניין, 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 בכלל נישט, בכלל נישט, ניין, בכלל נישט, אויף די נושאים ווען מיר זעהן, איך גיי באלד דורכגיין וואס שולחן ערוך זאגט, און כ'גיי ווייזן ס'איז נפקא מינה הלכה למעשה, איך גיי געבן אפאר דוגמאות פשוט, אבער איך וויל ארויסברענגען, למעשה דארף מען געדענקען אז ס'נישטא קיין גמרא אויף דעם אפילו, די איינציגסטע גמרא איז רבא, לא אסרה אלא ריבית הבאה ממלווה ללווה, איז בעצם לכאורה, זייער קלאר לא אסרה אלא ממלווה ללווה, געענדיגט. יעצט הייבן זיי אן מיט הגבלות, אבער די אלע הגבלות זענען נישט געבויט אויף קיין גמרות, ס'איז געבויט אויף זייער סברה. ס'איז זייער אינטער. נאכאמאל, סברה פון ראשונים נישט אוועקצומאכן, יא. מצד שני, מיר דארפן אייביג געדענקען די בעקגראונד, די לשון פון די רמב"ן אין מלחמות, איך זאג עס אלס א קאונטער, די לשון פון רמב"ן אין מלחמות אין ביצה אין פרק ד' איז א קוואוט, דרך הגמרא נתפס ולא נתלה באויר הסברות. איך זאג עס אביסל ווי די דרך הגמרא דא, דאס איז אויר הסברות, ס'איז נישטא קיין שום. אקעי, אבער די ראשונים האבן פארשטייט זיך זייער פארשטאנען אז וואס זיי זאגן איז רעפרעזענט זיי דרך הגמרא. באט ס'איז אן אינטערעסאנטע נקודה סתם. אינטערעסאנטע זאך. ס'דא אמאל וואס די פשט איז אז זיי ברענגען גרויסע ראיות אין גמרא. ס'דא אמאל וואס פלעין פשוט ער האלט אזוי, ער האלט אזוי, פארוואס האלסטו אזוי האלסטו אזוי? פארשטייט זיך אליין אז יענער קען האלטן אזוי מיינט זיך דא א אנדערע צד. סאו וואס עפעס, פארוואס עפעס מוז ער גיין מיט די צד? ס'איז זייער אינטערעסאנט. מ'דארף, מ'קען דן זיין די אלע זאכן. כ'האב עס נאר, כ'האב עס נאר געוואלט קודם אויס, ארויסברענגען די נקודה. איז למעשה וואס זענען די דריי נידונים? די ערשטע נידון ראשונים איז. זענען דן אז ס'קען זיין אז די גאנצע היתר פון לא אסרה תורה ריבית אלא הבאה ממלווה ללווה איז דווקא באופן וואס די פלוני די פלוני אלמוני וואס געט די געלט פאר די מלווה געט די געלט פאר די מלווה קומט פון זיך אליינס ער פון זיך אליינס קומט און ער געט עס פאר די מלווה טאמער אבער די לווה האט מפייס געווען יענע פלוני האט אים משכנע געווען גיי צו יענעם געב אים געלט פארשטייט זיך פון דיין געלט למשל אויב ער נעמט פון די לווה'ס געלט איז געהעריגע ריבית פון דיין אייגן געלט ער זאל מיך געבן א הלוואה איז דא איין נידון ראשונים ס'קען זיין בכהאי גוונא דא א איסור. צווייטע נידון ראשונים איז, וואס די הלכה איז אויב די לווה זאגט פאר די מלווה אז איך געב דיר נישט קיין ריבית, זאגט די לווה פאר די מלווה, אבער איך וועל בארגן פון דיך, אבער ער זאגט אים יענער וועט דיך געבן ריבית. די ערשטע אופן איז ער האט יענעם משכנע געווען, צווייטע אופן ער האט נישט יענעם משכנע געווען, אבער ער איז נישט געווען שטיל ווען ער האט געמאכט א הלוואה מיט יענעם, ער האט אים פארציילט אז יענער גייט אים געבן ריבית אויף זיין חוב. איז די שאלה איז. נישט א תנאי, איך זאג ווי ווערט עס יעצט געזאגט. די פאל פון די גמרא איז סתם א מעשה, איינער געבט צו יענעם געלט און יענץ, די לוה איז נישט אינוואלווד דא. איך זאג ווען די לוה איז אינוואלווד דא, אדער די ערשטע פאל איז געווען ווען ער איז משכנע יענעם, אדער נישט משכנע יענעם אבער ער פארציילט, ווייל די ערשטע פאל איז ער משכנע יענעם אבער ער זאגט נישט פאר די לוה פאר די מלווה. די צווייטע פאל איז אז ער זאגט פאר די מלווה, ער איז נישט יענעם משכנע אבער ער זאגט פאר די מלווה, איך וועל בארגן פון דיך, יענער וועט דיך געבן ריבית. דא איז אויך דא א נידון ראשונים אז ס'קען זיין ס'איז נישטא קיין היתר, ס'קען זיין די גאנצע היתר איז דווקא באופן וואס די לוה האט נישט גערעדט מיט די מלווה, נאר וואס דען, נאר וואס דען, די פלוני האט גערעדט מיט די מלווה, אבער אויב די לוה זאגט פאר די מלווה פלוני וועט דיך געבן ריבית אויף די הלוואה וואס איך בארג פון דיך, איז דא ראשונים וואס האבן עס גע'אסר'ט. די דריטע נידון איז, וואס די הלכה באופן וואס די פלוני מעצמו, די פלוני מעצמו וואס ער האט געגעבן, איז געגאנגען צו די מלווה, כאמור מביא די גמרא אז בהאי גוונא מותר, יא? די נאקעדיגע פאל פון די גמרא איז, אז וואס פלעין איז אז די פלוני גייט צו די מלווה אן דעם וואס די לוה האט אים געהייסן גיין, אן דעם וואס די לוה פארציילט פאר די מלווה, אלע אנדערע פעלער האב איך געזאגט דאס איז א חלק די ראשונים הייבן אן דן צו זיין, אבער זאגסט נישטא קיין גמרא צו דעם, הייבן דן צו זיין אז דאס איז נישט די פאל פון די גמרא, יא הייבט מען צו זעהן ווען מען יא, סאו און זאג אויך אסאך מאל האב איך אזא זאך אזוי כאילו ווער זאגט אפשר איז זענען געווען לקוי יענע צייט אין ריבית האבן זיי געדארפט אסר'ן, ווער זאגט אז אונז היינט וואלט מען. כ'זאג נישט אז זעמיר נישט לקוי יא לקוי, כ'זאג מ'דארף דן זיין, זאכן זענען זייער שווערע זאכן, דעם האב איך ארויסגעברענגט אז דא איז דרך דרך סברת העבר אזוי ווי מ'זאגט, אזוי נישט נישט קיין דרך הגמרא אביסל, אביסל אינטערעסאנט, באט על כל פנים די פוינט איז אז אז די דריטע אופן איז ווען ס'איז געווען געהעריג, אזוי איז די פאל פון די גמרא, שאלה איז צו די פלוני אלמוני קען נאכדעם צוריק גיין צו די לוה און אים זאגן גיק יעצט באצאל מיך, פארשטיי מ'האט געמאכט אזא שיינע א שיינע מכירת חמץ אז ס'זאל נישט זיין קיין פראבלעם. איז אוודאי מן הדין איז אוודאי די לוה נישט מחויב, די קוועסטשען איז צו די לוה מעג באצאלן פאר יענעם אויף וואס דער פלוני האט מוציא געווען כסף, דאס איז אויך א גרויסע שאלה, ווי ס'איז נוגע למשל די שאלה איז ביי למשל איך געב אייך א דוגמא, ווי נוגע די שאלה, ווי נוגע די שאלה איז, ווי ס'איז נוגע די שאלה איז. געבסט נישט פאר די מלווה, געבסט פאר די פלוני. ווי ס'איז נוגע די שאלה למשל איז, לאמיר זאגען ביי א קרעדיט קארד צו איזרעילי קאמפאניס וואס איז דא פראבלעם פון ריבית אויב אויב מ'פארלאזט זיך נישט אויף די היתר עיסקא פון די רבנות וואס זיי מאכן היתר עיסקא איז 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 דא א פראבלעם ווייל ווייל דו קענסט נישט באצאלן פאר אים ריבית און דו קענסט הייסן א צווייטער זאל באצאלן פאר דיך ריבית אבער יענער האלט זיך נישט פארן דאס נאכדעם גייסטו גיין באצאלן יענער פארלאזט זיך אויף גוד פעיט אז דו וועסט אים נאכדעם גיין באצאלן די די ריבית. איך געב אייך א דוגמא ווי ס'קומט אריין שטארק די שאלות יא. אקעי יעצט לאמיר אנפאנגען מיט די ערשטע נידון. דער רמב"ן דא זאגט בשם יש אומרים, און רש"י מבאר אז דער יש אומרים איז דער ראב"ד, און אזוי אויך די שיטת הרא"ש, אז די גאנצע היתר איז דווקא ווען דער פלוני מעצמו גיבט עס פאר די מלווה, אויב אבער דער לוה האט מפייס געווען, געבעטן דעם מענטש ער זאל געבן די ד' זוזים פאר דער פלוני, אז ער זאל אים, פאר דער מלווה, פארשטייט זיך פון די געלט פון פלוני, נישט פון די געלט פון די לוה, ער האט אים משכנע געווען, טו מיר א טובה, געב פאר יענעם געלט, געב פאר יענעם יאסל געלט אז ער זאל מיר בארגן געלט, איז בכהאי גוונא זאגט דער ראב"ד אז ס'איז אסור, פארוואס? איז דא לשונות פון ראשונים, געוויסע לשונות ראשונים איז הוה שלוחו, געוויסע לשונות ראשונים איז, געוויסע לשונות ראשונים איז הוה כשלוחו, כף הדמיון. דער רמב"ן דינגט זיך מיט דעם, דער רמב"ן, דער רשב"א, דער ריטב"א, אלע דינגען זיך מיט דעם, זיי האלטן אזא מין אופן וואס די לוה איז מפייס דער פלוני זאל געבן פאר די מלווה געלט איז דאך אלץ מותר. וואס איז דער פשט אין רמב"ן? לכאורה שלוחו, שלוח שאין כמותו, ער איז דאך א שליח צו געבן ריבית, ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון שליחות, און דער ביאור איז פשוט. ווייל וואס האבן מיר געשמועסט? וואס איז די יסוד ההיתר פון ריבית וואס איז לא בא ממלווה ללוה? ווייל די איסור ריבית איז דווקא באופן וואס די לוה איז נחסר, דא דא נשך פון די לוה. באופן וואס די געלט איז נישט פון די לוה איז נישטא קיין איסור ריבית. איז אפילו באופן וואס זאגסט ער איז א שליח, שליח כמותו, וואס איז די נפקא מינה? אבער פון ווי קומט די ריבית? די ריבית למעשה פון ווי קומט די געלט? פון וועמענס כיס קומט די געלט? ס'קומט נישט פון די כיס פון די לוה, ס'קומט פון די כיס פון אותו פלוני. ממילא נישטא קיין שום פראבלעם, נישטא קיין שום איסור פון ריבית. אפילו נאכדעם וואס ער איז א שליח, איז ער למעשה א שליח משל אותו פלוני, די לוה ווערט גארנישט נחסר, נישטא קיין שום איסור. און אזוי איז טאקע די לשון הרשב"א, כיוון דלא אסרתו אלא לריבית הבאה ממלווה ללוה, זה אינו נותן שלו כלום מפני מה אסור, פארוואס זאל זיין אסור? דאס איז די לשון הרשב"א. און לויט דעם, יא, איז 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 דארף מען דן זיין, וואס איז זיין באופן, אין א אנדערע פאל, וואס איז זיין באופן וואס דער פלוני האט געגעבן פון זיין געלט צו די לוה, ער געבט פון זיין געלט, נישט צו די מלווה, פון זיין געלט צו די לוה, און ער זאגט אים קוק, איך בין דיר נישט מקנה די געלט, די געלט בלייבט מיינס, גיי צו די מלווה, בארג פון אים, און געב אים צו די ריבית, יא, און ס'זאל זיין מותר, ווייל הגם די ריבית איז אנגעקומען מיד הלוה למלווה, אבער פון וועמענס בייטל איז ארויסגעגאנגען, וועמענס געלט איז ארויסגעגאנגען, פון מיינס, יא, ס'איז נישט שייך פאר די לוה, די לוה איז נישט געווארן נחסר, אויב מ'גייט מיט די נקודה, פעלט די גאנצע חפצא פון ריבית, כאמור. די יסוד איסור ריבית איז דווקא באופן וואס די לוה איז נחסר, דא די לוה איז נישט נחסר. אבער למעשה האב איך געזען אין ספר נתיבות שלום סימן קס סעיף יג, איך האב פריער דערמאנט, שוין אפאר מאל דערמאנט, ספר נתיבות שלום, וואס דארט ברענגט ער בשם די חכמת אדם אז אין הכי נמי, די חיי אדם זאגט אז אין הכי נמי, מן הדין בכהאי גוונא איז עס מותר, אפילו ווען דער פלוני געבט די געלט פאר די לוה, אבער אויב ער האט נישט מקנה געווען די געלט פאר די לוה און די לוה געבט עס פאר די מלווה, אבער נאך אלץ זאגט ער איז דא א פראבלעם פון הערמת ריבית, סוף כל סוף קומט עס כאילו דירעקט פון די האנט פון די לוה צו די מלווה, סוף כל סוף ס'איז נישט די פאל פון די גמרא, הגם די געלט איז נישט די געלט פון די לוה, איז דא א פראבלעם פון הערמת ריבית. על כל פנים, סברת הרמבן, הרשבא והריטבא איז ברורה מאוד, נישט געווען קיין שליחות, ווייל אפילו ער איז א שליח, אבער וויבאלד די לוה איז נישט נחסר, נישט דא קיין שום איסור. פארקערט, מ'דארף פארשטיין פשט אין די ראבד, וואס די ראבד אסר'ט. איז די לשון הרשבא והראש זעהט אויס אז אין הכי נמי. לויט די ראבד רעדט נישט דא קיין איסור דאורייתא. די לשון די רשבא און די ראש איז, הוי כשלוחו. ס'איז משמע אז פשט איז, ס'איז עפעס א נראה כשלוחו. מן הדין איז באמת מותר. וואס איז נראה כשלוחו? לכאורה האט מען געשמועסט אז אויב די לוה געט פון זיין אייגענע געלט, הגם לכאורה אויב ער געט פון זיין אייגענע געלט, אויב ער געט די לוה'ס געלט איז דאך אוודאי ריבית קצוצה. איז וואס איז די זאך? איז די פשט איז דארף מען זאגן פשט איז אז וויבאלד ער איז מפייס אותו פלוני איז כאילו די לוה האט געגעבן די געלט פון ס'זעהט קיצור ס'איז א איסור פון אויסזעהן פון ריבית ס'זעהט אויס כאילו ס'קומט פון די לוה'ס געלט ווייל ער האט דאך יענעם קאנווינסט עס צו געבן ממילא איז אסור מדרבנן דאס איז די מחלוקת יא אזוי מפורש טאקע אין בית יוסף אין סימן קס סעיף יג און שך סעיף קטן ח. יח אז ס'איז נאר א נידון א דרבנן'דיגע איסור. אזוי האב איך געזאגט, א גאנצע רבנן'דיגע איסור וואס שטייט נישט אין די גמרא, וואס דער ראבד פארשטייט אז זעט אויס ווי ריבית, דאס איז די קושיא אביסל. ווייל למעשה די ווי זעט מען עס? ווייל אין די מחלוקת אין די רמבן די ראבד זאגט די בית יוסף און די שך אז למעשה וויבאלד דא א מחלוקת ראשונים און ס'איז א שאלה פון א ספיקא דרבנן זעה איך ער האלט קלאר אז לויט די ראבד איז נאר א איסור מדרבנן ממילא קען מען גיין לקולא. אבער דאס איז די מהלך די בית יוסף פארשטייט עס, אבער אין די לשון הרמבן זעט אויס אז ס'איז דאורייתא, די לשון הרמבן איז שהוה שלוחו, אזוי שטייט אויך אין פתחי תשובה, נישט כשלוחו, כ' הדמיון, נאך אין פתחי תשובה אין סימן קס בשם תשובת מהרש"ם און אין גידולי תרומה, לויט די ראבד רעדט מען פון א איסור דאורייתא, און לכאו' דארף מען פארשטיין ווי דא א איסור דאורייתא, כאמור די לוה איז גארנישט געווארן חסר, איז בעצם דאס בעצם די רמבן פרעגט פארוואס זאל זיין אסור מן התורה, אויב די יסוד ההיתר איז פון לא עשתה תורה ריבית מלווה ללוה, די יסוד ההיתר איז ווייל ס'איז נישט נחסר געווארן די לוה, איז גם בכהאי גוונא נישט געווארן נחסר די לוה, איז ממילא לכאורה וואס שטייט דא א מורא'דיגע חידוש אין די ראבד לויט די מהלך, לויט די אחרונים וואס לערנען ס'איז א דאורייתא, אז די יסוד ההיתר פון ריבית אז ס'אינו בא ממלווה ללוה, איז נישט ווייל די לוה איז נישט נחסר ווי פריער געשמועסט, נאר אפילו באופן וואס די לוה איז, אפילו די אופן די לוה איז נישט נחסר, וויפיל די לוה אליינס געבט די ריבית איז דא איסור פון ריבית, דהיינו ס'איז א אנדערע פשט. ביז יעצט האבן אנגעהויבן פון די סמג, אז די סמג האט אונז מסביר געווען וואס די יסוד, וואס א דין, כאילו, לאמיר פארשטיין, וואס מיינט לא עשתה תורה ריבית מלווה ללוה, כאילו ער זאגט, קוק, אן אנדער מענטש האט געגעבן געלט, תורה'ס פאל איז ווען די לוה געבט אן די מלווה, יעצט פארשטייט אליין, די תורה'ס פאל איז אויך געווען ווען אידן זענען געווען אין מדבר און זיי האבן געהאט, זיי האבן נישט געהאט קיין שיך, סאו וועגן דעם, וואס איז די געדאנק? ס'מוז דאך האבן א שטיקל געדאנק, יא? סאו ממילא מיט דעם וואס די סמג געלערנט אז די געדאנק איז ווען די לוה ווערט נישט נחסר, אבער אין ראבד שטייט נישט אזוי, דער ראבד האט געלערנט ס'איז מער א פארמאליסטישע זאך, און מיר אריינגיין פארוואס פונקטליך גיי נישט אריין, אבער דער ראבד האט געלערנט אז די פשט איז ניין, ס'ווענדט זיך פון וועמענס הענט ס'קומט אן, און ממילא וויבאלד ער זאגט אז מ'קען אים דן זיין ווי שלוחו, מ'קען אים דן זיין ווי שלוחו, האלט דער ראבד איז שוין דא א פראבלעם. דאס איז לכאורה די פשוט פשט אין ראבד, מצד שני דארף מען וויסן אז ס'דא נאך א מהלך וויאזוי צו לערנען די ראבד און באלד זעהן מדין עבד כנעני, באלד זעהן. איז למעשה, צוריק גיין צו די ראבד, פשטות די ראבד האט מען געשמועסט אז ס'איז אסור מדרבנן. סוגיא פון עבד כנעני, איז די פשטות, פשטות האט מען געשמועסט די דברי הראבד איז אז ס'איז אסור מדרבנן, אזוי משמע לשון הרשב"א והרא"ש, אזוי מביא מדברי הפוסקים אז די איסור ווייל ס'איז נראה כשלוחו, יא, און אבער און די איסור וואס איז נראה כשלוחו, מצד שני האט מען געשמועסט אז די גידולי תרומה די מהרש"ם לערנט ס'איז א איסור מן התורה, לויט דעם לערנט א יסודות'דיגע אנדערש פשט פון לא עשתה תורה ריבית הבא ממלווה ללוה. אקעי, יעצט אין חוות דעת אין סעיף קטן ו' געפינט מען א נייע טעם פשט אין די ראבד וואס איז אסור. דער חזון איש זאגט אויך אזוי, ער וויל דן זיין בתוך דבריו אין סימן ע"א, אז די איסור איז נישט מצד שליחות, אבער למעשה עס שטימט נישט ווייל די ראשונים זאגן יא שליחות, אבער זיי זאגן כאילו נאך א פלאן וואו מ'קען זאגן פשט אין די מהלך פון די ראבד, און ס'איז נוגע די פלאן אבער נישט אין די ראבד בעצם, באט וואס זאגן זיי? זיי זאגן אז די איסור איז נישט משליחות, די איסור איז ווייל די ריבית קומט אן דירעקט פון די לוה צו די מלווה. לכאורה וואס הייסט? וועלכע ריבית קומט אן דירעקט פון די לוה צו די מלווה? הערסט משה, וועלכע ריבית קומט אן דירעקט פון די לוה צו די מלווה? די געלט איז דאך נישט פון די לוה צו די מלווה, די געלט איז דאך פון די שליח. זאגט די חוות דעת אז אין די ריבית איז נישט נאר געלט, ריבית איז אויך אז די לוה טאר נישט טון קיין שום טובה פאר די מלווה, ער טאר נישט זיין מדבר לשלטון, טאר נישט טון קיין שום טובה פאר די מלווה. איז ווען ער האט מפייס געווען יענעם מענטש, איז ער אז דער פלוני זאל געבן ד' זוזי למלווה, האט ער בעצם געטון דא א טובה פאר די לוה. ער האט עצה געווען א טובה פאר די לוה, פאר די מלווה, יא די לוה האט מפייס געווען יענע פלוני צו געבן ד' זוז, איז די עסק פון משכנע זיין דאס גופא די ריבית, דאס איז די ריבית לויט די שיטת הראב"ד, וואס וועגן דעם האט האט עס די ראב"ד אפגע'אסר'ט, יא. ער דרייט מיט די פינגער, ווערט נישט, מען רעדט דאך יעצט אין אן אופן וואס ער ווערט, יא, אין אן אופן וואס ער ווערט, יא. איז א. ער געבט אים פיר פיר זוז, ער וואלט עס קענען קריגן פאר זיך אליין, איך געב נישט איינעם נאר פאר ריבית, אויב געב איך עס פאר אים אדער פאר ריבית. ס'מיינט ס'איז זיין געלט, די לוה'ס געלט באמת, ער וואלט געקענט האלטן אין טאש די $4, במילא איז עס זיין נשך. זאגסט יעצט א נייע הסבר? יא יא ס'איז מער, ס'איז מער, יא. שוין מער? דו זאגסט אן אנדערע הסבר, כ'ווייס נישט דיין הסבר איז א הסבר, אבער איך קען דיין זאך, כ'ווייס נישט וואס דו מאכסט א ווידער הסבר. זייער שיינע הסבר די חוות דעת, ער זאגט א הסבר איז אז ס'איז נישט די געלט, ווייל די געלט ווערט ער נישט נמשך, יא, די עיקר נקודה איז אז ער האט יא געטון א זאך וואס איז אזוי ווי א דבר עליך לשלטון איז זיין פראבלעם. אקעי, די חוות דעת איז מאריך פארוואס טאקע די ראשונים, פארוואס טאקע די אנדערע ראשונים האלטן נישט אזוי, עיין חזון איש סימן ע"א וואס איז מאריך וועגן דעם, לאמיר יעצט נישט אריינגיין אין דעם. על כל פנים, למעשה, למעשה, דאס הייסט נאך איז דא דארף מען מדגיש זיין זייער א וויכטיגע נקודה, אז וואס די חזון איש שרייבט אין סימן ע"א, ס'איז פעידזש פייוו, אזוי איז אויך מבואר אין דברי ראשונים דא ביי אונז כמעט מפורש, אפילו לשיטת הראב"ד אז ס'איז נאר אסור מדרבנן, לויט די רמב"ן האבן מיר געשמועסט אפילו מדרבנן איז מותר, אז מ'מעג מפייס זיין א צווייטע מענטש זאל געבן געלט פאר די מלווה, יא, דארף מען אבער געדענקן זייער וויכטיגע נקודה, ס'איז דווקא באופן וואס דער לווה איז זיך נישט מתחייב צו באצאלן פאר די פלוני, אויב דער לווה איז זיך קלאר מתחייב, מיט א קלארע התחייבות, כאילו ער איז א ערב, כאילו ער איז א ערב אז איך גיי באצאלן פאר די פלוני וואס איז מוציא די געלט, יא, ער זאגט אים געב פאר יענעם 4 זוז, אבער איך גיי דיר געבן 4 זוז, איז אויף דעם וואס דו האסט מוציא געווען כסף פון דיין אייגענע געלט און באצאלט כאילו פאר מיר, בהאי גוונא, איז זאגט די חזון איש איז עס ריבית קצוצה ממש, פארוואס? וויבאלד די לווה האט זיך מתחייב געווען צו באצאלן מדין ערב, קומט אויס ווען די לווה זאגט פאר פלוני להוציא הוצאות צו געבן פאר די מלווה איז בעצם די לווה געווארן מחויב צו באצאלן פאר פלוני מדין ערב, און ממילא וויבאלד ס'איז נשתעבדו נכסיו איז נחשב כאילו די געלט איז ארויסגעגאנגען, חידוש, נאך אלץ א חידוש, נאך אלץ נישט אזוי פשוט, למעשה סוף כל סוף איז די געלט נישט ארויסגעגאנגען צו די מלווה, אבער. דער חזון איש קוקט עס אן, ס'האט נחשב, ס'הייסט ממש ריבית מלוה למלווה, ס'איז ממש ריבית קצוצה. די דין שטייט אויך אין חכמת אדם, אין כלל קל"ה סעיף א', ער זאגט עס בפירוש, אבער די חילוק איז נאר אז חכמת אדם זאגט אז ס'איז אבק ריבית, אבער ער זאגט ריבית ממש איז עס נישט, אבער די חזון איש נעמט אן ס'איז ממש ריבית קצוצה, א מחלוקת חזון איש און חכמת אדם צו ס'איז ממש אבק ריבית צו ריבית קצוצה. איך שיהי' ס'איז כמעט מפורש אזוי אין די ראשונים די סוגיא פון כל הזן אינו מפסיד, מ'זען שפעטער, ס'איז כמעט מפורש אין די ראשונים די געדאנק. למעשה אין די הלכה למעשה אין די ויכוח צווישן די ראב"ד און די רמב"ן, יא די ראב"ד און די רמב"ן, די שיטת הראב"ד איז אז ס'איז נראה כשלוחו ס'אסור אזוי איז די שיטת הרא"ש, דעת הרמב"ן וכל בית מדרשו, רשב"א, ריטב"א אז ס'איז מותר, יא מ'מעג מפייס זיין, למעשה שולחן ערוך אין סימן ק"ס סעיף י"ג ווערט עס געברענגט בשם יש אומרים לאיסור, יש אומרים אז ס'איז אסור, און ווער ס'קוקט גוט אריין בית יוסף קען מען זעהן, און דאס איז וויכטיג צו וויסן אסאך מאל, אסאך מאל אין שולחן ערוך שטייט יש אומרים שאסור, אבער כדאי אריינצוקוקן בית יוסף, אין בית יוסף קען מען זעהן אז מ'קען זיך עכט סומך זיין אויף ווער ס'וויל זיך עכט סומך זיין, וויבאלד ס'איז נאר א נידון דרבנן קען מען בעצם מיקל זיין, יא, און נאך מער, ער זאגט אז יא, מ'קען בעצם מיקל זיין. קיצור דאס איז די ערשטע נידון. יעצט לאמיר גיין צו די צווייטע נידון וואס מ'וואלט דן זיין. צווייטע נידון די ראשונים זענען דן איז, וואס איז באופן וואס דער לווה האט גערעדט מיט דער מלווה. דער לווה האט געזאגט פאר דער מלווה, איך האב בארגט פון דיר 1000 זוז, 1000 שקל, איך ווייס וואס, און פלוני וועט געבן פאר מיך געלט, ער וועט געבן ריבית, ער וועט געבן 3 זוז, צו בכהאי גוונא איז מותר צו נישט. דעת הראב"ד ווייטער אז ס'איז אסור. זעט אויס דער ראב"ד עפעס האט אזא מגמה צו מחמיר זיין ביי ריבית. ס'איז די דיבור מאכט עס א פראבלעם? דעת הראב"ד, די זעלבע ראב"ד וואס האט גערעדט ווען עס איז יענער מפייס, דא האט ער נישט מפייס געווען, דא האט ער גערעדט ווען ער האט געזאגט פאר די מלווה און ער האט געבארגט פון אים געלט, זאל ער זאלסט וויסן דו גייסט באקומען ריבית נישט פון מיך פון א צווייטן. ער האט עס מודיע געווען. ס'איז נישט געווען א נאקעטע מעשה וואס די גמרא סתם אז יענער קומט צו יענעם משכנע און ס'האט גארנישט צו טון מיט די לווה. דא איז געווען א אינוואלוומענט, יא. נאכאמאל לאמיר גוט פארשטיין, לאגישערהייט, ס'איז נישטא וואס צו רעדן, די רגע די רגע ס'איז נישט אזוי קלין די מעשה אזוי די מעשה פון די גמרא, איז דא דא הערמה, מ'קען קלאר פארשטיין פארוואס מ'קען דא זען עס זאל אויסזען ווי ריבית. און דא דא קומט אריין די פיקטשער, דער ראב"ד און דער רמב"ן, ער האט זיך ביי די גאנצע זאך. און דער ראב"ד זאגט אין אזא מין אופן זאגט דער ראב"ד אז זיין אסור. אזוי האלט אויך דער רא"ש. דער טעם זאגט דער ראב"ד און דער רא"ש, נראה כשלוחו. וויבאלד דער לווה רעדט דירעקט מיט די מלווה אז דער פלוני וועט געבן כסף און ער וועט געבן פאר אים ריבית, זעט עס אויס כשלוחו. ווער ס'וועט קוקן גוט דער ראב"ד, דער רש"א בשם הראב"ד, איז מבאר אז די אופן איז מער מחודש פון די פריערדיגע אופן. דער ראב"ד זאגט אז די אופן איז אסור אז אויב דער לווה רעדט מיט די מלווה אז יענער וועט אים געבן געלט, זאגט דער ראב"ד, איז אסור ווייל נראה כשלוחו, וכל שכן באופן וואס דער לווה האט מפייס געווען אותו פלוני, אז דעמאלטס איז זיכער אסור ווייל ס'איז נראה כשלוחו. איז וואס די שיטת הרמב"ן? איז די שיטת הרמב"ן איז דאך אז וואס? אז באופן וואס דער לוה רעדט מיט דעם מלווה צו בכהאי גוונא מותר צו נישט, איז די אמת איז דער רמב"ן זאגט נישט בפירוש, אבער אויב אונז האבן געזען אין רמב"ן אז ער האלט אפילו באופן וואס איז מפייס איז מותר מדרבנן, און אין ראב"ד וואס אסר'ט אפ ווען דו זאגסט פאר די מלווה ווייל אבער ער זאגט אבער אויב דו ביסט מפייס יענעם איז עס כל שכן, איז אויב דער רמב"ן האלט אבער די כל שכן איז מותר, וועט דאך דער רמב"ן אויך האלטן אז וואס? אז ביי אזא מין אופן איז עס מותר, יא, אזא מין אופן איז עס מותר. אזוי זאגט די בת מאיר, די חוות דעת, למעשה האבן זיי א שטיקל סתירה פון די גמרא, על כל פנים, מ'וועט נישט אריין גיין אין די פרט, זיי האבן א שטיקל סתירה, א סתירה אין שולחן ערוך, יא, אקעי. יעצט למעשה איז, לאמיר יעצט אריבער גיין, פעידזש סעווען, צו די דריטע אופן וואס האבן מיר גערעדט, וואס די ראשונים און פוסקים רעדן. די רא"ש און אזוי אויך תוס' אין קידושין דף ו' עמוד ב' זאגן נאך א חידוש, אז די גאנצע היתר פון די גמרא איז דווקא באופן וואס די נותן איז נישט חוזר על הלוה, זאת אומרת, דער פלוני האט געגעבן געלט פאר די מלווה, וזהו, אין דעם האט זיך עס געענדיגט. אבער אויב למשל ס'אסור פאר די פלוני נאכדעם צו גיין צו די לוה און נעמען געלט און אים זאגן, סך הכל איך האב ארויס איך האב דיך מוציא געווען כסף וועגן דיך, געב מיר געלט. אוואדע, די לוה פטור, איז קלאר על פי חושן משפט, ער האט עס געטון פון זיך אליינס, ווייל אויב ער האט געטון ווייל יענער האט געהייסן האבן געשמועסט איז ממש א ריבית דאורייתא לויט די חזון איש, יא? אבער אז די שאלה נאר צו ווען ווען יענער יענער קען אים נישט צווינגען אבער יענער בעט אים, ס'איז שאלה צו די לוה מעג עס געבן, די לוה וויל זיין א נייס מענטש, יענער האט עס געטון פאר מיך, איז די שאלה איז צו ס'איז אסור צו נישט, איז די תוס' אין קידושין דף ו' עמוד ב', די רא"ש ביי אונז, ביידע זאגן אז מ'טאר נישט, פארוואס? ווייטער, ווייל ס'איז נראה כשלוחו, אויב וועט מען צאלן שפעטער, ס'איז אלץ אליינס אויפגעמאכט די אלע סברות, יא זאגסט נישט קיין גמרות אויף דעם, דאס זאל איך ארויסברענגען, די פוינט איז, זיי האבן געזען, שלוחו? ווי שלוחו? זיי האבן גאנצע צייט געזאגט אז, האבן גאנצע צייט געזען אויף די זאך אז, יא ס'איז נראה כשלוחו, אז דו זעסט יענער צאלט דיר נאכדעם זעט עס אויס, ס'האט נישט צו טון, אבער יא, נראה כשלוחו, למעשה מ'זעט נישט, מ'זעט נישט למעשה. ממש א שוואכע, זייער שוואך. כ'האב נישט קיין אנונג וואס דו האסט געזאגט. ס'איז זייער נראה כשלוחו, וואס עפעס מענטשן טוען נישט סתם טון. פשט איז, מען האט מסתם אפגעמאכט, ווייסט איך מיין. ביז יעצט איז נישט. ניין, מ'האט נישט אפגעמאכט גארנישט, דאס רעדסט דאס איז די פאל, ניין? אקעי, למעשה אין די דין, אין די דין. אין די דין. נישטא קיין שום חיוב חושן משפט אויף דעם. אין די דין, אין די דין געפינט מען נישט קיין התייחסות. אקעי, סאו יעדער פארשטייט ביידע צדדים, אקעי? אין די דין געפינט מען נישט קיין התייחסות מפורשת אין די ווערטער פון רמב"ן און רשב"א, יא? איז למעשה איז די מעשה בית יוסף אין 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 איז איז אין אין ר"ן רשב"א על כל פנים איז בית יוסף נעמט אן אז באופן אז אפילו די רשב"א האט מתיר געווען מיט די אנדערע צוויי אופנים אבער די אופן וועט די רשב"א עס אסר'ן אזוי נעמט בית יוסף דאס אויף די אופן איז ערגער מ'דארף אבער וויסן אפילו אין די פאל וואס דער בית יוסף נעמט אן אז די ראשונים וואס האבן פריער מתיר געווען די ערשטע צוויי פעלער וועלן דא אסר'ן, שיטת הריטב"א איז קלאר אפילו די אופן איז אויך מותר, ער האט נישט קיין שום פראבלעם מיט דעם אז ער באצאלט יענעם צוריק, יא. שולחן ערוך סימן ק"ס, סעיף י"ג, איז סותם לאיסור, איז סותם לאיסור, נאר וואס דען, די חוות דעת איז מחדש א גרויסע חידוש, ער זאגט די גאנצע איסור איז דווקא באופן וואס דער פלוני גייט צוריק און צו נעמען פון די לוה די געלט אויפפיקן פאר די הלוואה, אבער באופן שוין געווען די הלוואה, דעמאלטס מעג יא די לוה באצאלן פאר יענע פלוני די געלט. ס'איז א גרויסע חידוש, סתימת דברי שולחן ערוך איז נישט משמע אזוי, אין ספר חלקת בנימין איז מוכיח פון תשובת הרשב"א אז גם בכהאי גוונא איז למעשה אסור. דאס האבן געהאט די אלע נידונים, יא, האבן געהאט די אלע נידונים, די דריי נידונים וואס האבן געהאט, זייער וויכטיגע נידונים וואס איז דא אסאך הרחבות אין ספרי האחרונים איז דא אסאך הרחבות אויף די נושא, יא. יעצט למעשה לאמיר דא גיין צו די המשך פון די סוגיא, און מיר גייען דא צו איין נקודה נאך וואס איז א אינטערעסאנטע שאלה. די שאלה איז, איז דא א גרויסע נידון אין די אחרונים, און די שאלה איז אזוי, די שאלה איז, די היתר פון וואס מ'זאגט אז לא אסרה תורה ריבית אלא הבא מלווה ללווה, וואס וועט זיין באופן, אונז האבן אלץ גערעדט ווען די קציצת ריבית איז געווען, אדער די ריבית מוקדמת, וואס האט מוכיח געווען פון דעם אז ס'הייסט בעצם ריבית קצוצה, אויב מ'געט עס מיט תנאי, יא אזא מין זאך, פשוט די חוות דעת פון ר' עקיבא אייגער, איז נישט געווען דורך די לווה, ס'איז געווען דורך א דריטע מענטש, א פלוני, יא. יעצט די שאלה איז, וואס וועט זיין באופן וואס איז געווען א געהעריגע ריבית קצוצה, דהיינו, א מענטש האט געבארגט פון א צווייטן בריבית, און זיי האבן נישט געוואוסט אז וואס, אז זיי האבן יא געוואוסט איסור ריבית, און נישט געוואוסט, נישט קיין נפקא מינה, שפעטער האבן זיי חוזר בתשובה געווען, און יעצט למעשה קען זיין דא דא א חוב פון ריבית, יא, און די מלווה האט געבארגט פאר די לווה בריבית, און די לווה האט זיך געווארן נתחייב בריבית, און די קוועשן איז, דאס איז זיכער אז וואס אז די לווה טאר נישט באצאלן קיין ריבית, מ'טאר נישט חס ושלום, יא. איך זאג למעשה תשובה געטון ווייל נארמאל איינער וואס האט געטון האט שוין ווייל מען איז דאך שוין עובר א איסור בשעת מען שרייבט עס וואלט ער געגאנגען ווייטער די סיבה וואס ער גייט נישט ווייטער איז מסתם האט ער תשובה געטון אינמיטן זיי ווילן נישט געבן קיין ריבית און די קוועשאן איז קען יעצט גיין א דריטע פארטי א מענטש און באצאלן פאר די מלווה ריבית יא? אזוי ווי מ'זעט אין די גמרא אז לא עשה תורה ריבית בין מלווה ללווה, איז אפשר אזא מין פאל וואס איז שוין חל געווען די איסור פון ריבית, זיי האבן שוין קוצץ געווען פון ריבית, זיי האבן שוין עובר געווען אויף די איסור פון ריבית, אבער אין די איסור פון ריבית איז דאך אויך דא אז מ'טאר נישט באצאלן די ריבית צו די לווה, למעשה צד שני איז דא דא זייער א שווערע מצב, פארוואס? ווייל ווייל ער האט זיך אונטערגענומען, סאו די קוועשאן איז קען מען נוצן די עצה אז א דריטע מענטש זאל באצאלן די ריבית? עס איז זייער שטארק נוגע למעשה אין ארץ ישראל האב איך פריער געזאגט, ווייל למשל א מענטש האט אמאל א מיסטעיק נישט באצאלט בזק, האט נישט באצאלט די ארנונה, די וואסער, די אלע זאכן, ער באצאלט נישט בזמן, ער ווערט מתחייב מיט פראצענטן און ריבית, בעצם ווייל יעדער מענטש חתמ'ט זיין קאנטרעקט מיט די קאמפאני, מיט די וואטער קאמפאני, די חשמל קאמפאני, איז זיך מתחייב ממש ריבית באופן וואס ער וועט נישט באצאלן בזמן, און לכאורה איז דא א ריבית קצוצה, איז אויף דעם זיי האבן א היתר עסקה, אבער נישט יעדער פארלאזט זיך אויף די היתר עסקה פון די רבנות, איז ממילא די שאלה איז, שאלה וואס קען מען טון, יא בעצם אויב ער וועט נישט באצאלן, וואס די פראבלעם, וואס די פראבלעם, די פראבלעם איז אויב ער וועט נישט באצאלן די קרן מיט די ריבית, וועט מען אים אפהאקן די עלעקטריק, מען וועט אפהאקן די וואסער, וואס קען מען טון, איז דא א עצה, איז דא א עצה צו נישט, אויבן אויף לכאורה וואלט מען געזאגט אז וואס, אז די עצה איז אז וואס, אז מען בעט פון א צווייטע מענטש צו באצאלן, דאס איז די עצה וואס די בני תורה טוען אין ארץ ישראל. וואס קוק איך נישט אן אלס א פענעלטי, האט מען פריער געהאט די גמרא דארט. יא. ווייל ס'איז נישט קיין פענעלטי. ס'איז א פענעלטי. ווער זאגט ס'איז א פענעלטי? ס'איז נישט דא קיין ריבית אויף ס'איז וואס? א לעיט פעימענט פי. אפשר קען מען זאגן יא א פענעלטי. איז דא א מחלוקת די רשב"א, נישט יעדער איינער איז מסכים שיטת הרשב"א אז א פענעלטי איז מותר. דו גייסט יעצט אריין אין שאלה, אין הכי נמי. דו ביסט א חלק פון די שאלות, אקעי? סאו די אויבן אויף די בני תורה טוען אז מען באצאלט, מען בעט א צווייטע מענטש זאל באצאלן די ריבית, און און אזוי אזוי ווי אונז האבן יעצט געשמועסט, אזוי ווי ממילא יא. יעצט די פראבלעם איז אז לכאורה לכאורה אויבן אויף אזא מין אופן איז מותר פארוואס? ווייל לא עשתה תורה ריבית אלא על מלווה ללווה נאר ס'איז נישט די נארמאלע פאל פון אונזער גמרא ווייל אונזער פאל די גמרא איז ווען מ'רעדט פון מאכן די חוב אזוי אבער דא רעדט מען ווען ס'איז שוין געווען א חוב בין לווה למלווה מ'האט שוין עובר געווען אויף איסור בשוגג איך ווייס וואס איז די שאלה איז נאר צו צו נאך אלץ גייט מען ווייטער מיט די כלל פון לא עשתה תורה איז אינטערעסאנטע זאך איז אזוי אויבן אויף וואלט געווען די היתר. פאפא'ס ביר. אינטערעסאנטע זאך איז אז למעשה איז דא אין שערי יושר אין ר' שמעון שקאפ אין שער ה' סימן ד' ער איז דארט דן און ער ברענגט ראיות אז באופן וואס א מענטש ער ברענגט ראיות און ער בויט אויף א יסוד ער רעדט באופן א מענטש האט געבארגט בריבית מענטש האט געבארגט בריבית און די לווה איז געשטארבן זאגט ער עס איז אסור פאר די יורשים פון די לווה צו באצאלן פאר די מלווה די ריבית אדער פארקערט א מענטש האט געבארגט בריבית און די מלווה איז געשטארבן זאגט ער עס איז אסור פאר די לווה צו באצאלן פאר די יורשים פון די מלווה. שאלה איז פארוואס? לכאורה לא עשתה תורה ריבית אלא מלווה ללווה. דא קומט דאך נישט דירעקט פון די מלווה ללווה, ס'קומט פון די יורשי הלווה למלווה אדער מיורשי הלווה למלווה אדער מלווה ליורשי המלווה. יא ס'קומט נישט דירעקט פון די מלווה ללווה. איז דא א מקום צו זאגען, אזוי זאגט ספר נתיבות שלום סימן י"ג, א יורש במקום אביו קיים, נחל, שוין אסאך מאל גערעדט, נחל נביעה מקור חכמה, איז דארטן הייסט נישט ס'איז אנגעקומען, ס'הייסט נישט אז ס'איז נישט אנגעקומען פון די לווה, יא. ווייל ס'קומט פון די יורשי איז דאס איין וועג, אבער רבי שמעון איז נישט מסכים צו די יסוד, איז רבי שמעון, רבי שמעון איז מחדש א יסוד, און איך וועל זאגן לשון הזהב פון רבי שמעון, נראה לי יסוד חדש בזה, נראה לי יסוד חדש בזה, פעידזש טען, דמה שאסרה תורה נתינה וקבלת ריבית, אינו דווקא ללווה והמלווה, אלא על כל ישראל. די תורה האט נישט געזאגט אז די איסור ריבית איז דווקא בין לווה למלווה, די איסור ריבית איז בין כל ישראל, אלא דריבית נקרי, ווען הייסט עס ריבית? ווען מעיקרא נעשה פסיקה וקציצה מן הלווה ומלווה, און מי שיגע חוב זה יורש ולוקח, שישקע בחוב שיזכה בחוב זה בכתיבה ומסירה, או איש נכרי, הוא עובר בלאו דעתיקה ממנו נשך, שמחר, כיוון שעל פי פסיקת הריבית נשתעבד ראובן על פי המלווה לשלם 1,000 דינרים, אותה פסיקה איז א פסיקה של ריבית דאורייתא, כמו שמשתעבד ליטול למלווה עצמו, שוב חוב זה של 1,000 דינר, הוא חוב שאסרה תורה לגבותו, והנותן והמקבל עוברים עליו, דהיינו, רבי שמעון זאגט א יסוד עצום, זאגט רבי שמעון, אויב ס'האט חל געווען א קציצה פון ריבית, דהיינו ס'איז דא דא א לווה, א לווה, א ריבית, א קציצה פון א לווה צו א מלווה, יעצט איז שוין ריבית! היינט איז אסור פאר עניוואן צו באצאלן! די גאנצע דין ריבית אמאל ממלווה ללווה איז מחדש רבי שמעון הכהן איז דווקא ווען מ'קומט מגדיר זיין איז דאס אן הלוואה בריבית איז עס נישט קיין הלוואה בריבית זאג איך אויף דעם זאג איך אויב מעיקרא האט א פלוני אלמוני געגעבן די געלט פאר די מלווה האט ער נישט איז דאס הייסט נישט קיין הלוואה בריבית אבער באופן וואס האט חל געווען זאגט רבי שמעון א קציצה פון ריבית צווישן די לווה און די מלווה, און יעצט דא איז עס צו צאלן ריבית, דאס איז ריבית, א ריבית חוב, ס'איז א חוב פון ריבית, יא, און ווער ס'באצאלט אדער לווה אדער א צווייטן איז עובר אויף ריבית, אזוי זאגט ר' שמעון, אזוי זאגט ר' שמעון הכהן, יעצט למעשה וויל איך זאגן אזוי. וואס איז די חידוש? אבער למעשה וויל איך דיר זאגן, ס'איז זייער שיין, בעצם אין א געוויסע וועג איז עס גאנץ לאגיש וואס ער זאגט, ס'מאכט סענס, אבער איך וועל זאגן די פראבלעם מיט די ווארט, און איך וועל זאגן די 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 וואס מ'קען דא דן זיין. רבי שמעון ברענגט א ראיה, אבער איך וועל זאגן די פראבלעם. די פראבלעם איז איז אז כאילו, כאילו וואס רבי שמעון זאגט איז, אין א געוויסע וועג, אז די תנאים פון עשאה תורה ריבית מלוה ללוה וואס מ'האט אין די גמרא, איז נאר ווען עס זאל מען מגדיר זיין וועלכע מין חוב דאס איז, יא? מיין פראבלעם מיט דעם איז אז. וואס פארוואס איך בין נתקשה אביסל איז, ווייל זיכער אין א געוואלד פון ראשונים, אונז האבן שוין אסאך מאל גערעדט דערפון איך גיי נישט נאכאמאל איבערגיין, און דאס איז די פשטות, ווען איך זאל פרעגן, אונז האבן שוין געפרעגט יואלי ביי די שיעור ביי די דף כ'האב עס געוואלט יעצט מדגיש זיין, רבי יואל פאל, איך זאג אזוי, ווען איך זאל דיר פרעגן וואס איז די איסור פון ריבית, זאג מיר די איסור פון ריבית, די עיקר איסור פון ריבית, תירוץ איז די עיקר איסור פון ריבית איז, אז די מלווה טאר נישט קאלעקטן קיין ריבית, טאר נישט נעמען קיין ריבית פון די לווה, יא, טאר נישט נעמען קיין ריבית פון די לווה, דאס איז די איסור פון ריבית. אבער חזל, אבער פאר חזל, די תורה אליינס האט שוין מרחיב געווען די איסור פון ריבית אין א שטארקע אופן מער ווי עני אנדערע פלאץ. וואס האט די תורה געטון? געזאגט, נישט נאר די מלווה, די לווה אויך. נישט נאר זענען עובר ווען זיי עקשועל קאלעקשאן, די עצם סומא, לא תסומון, נישט נאר זיי, די ערב, די עדים, די סופר, וכו' וכו' וכו'. יא? אקעי. אבער בפשטות כפשוטו איז דאס א הרחבה. מען וויל קוקן וואס איז די עסענס פון די איסור, די מלווה קאלעקט פון די לווה געלט, אקעי? סאו ווען מען זאגט לא עשאה תורה במלוה ללוה וואלט איך געזאגט מיינט עס אויף די עיקר איסור, און ממילא איז דא נישט איך זאג פשט איך בין מגדיר די איסור איז ווען די מלווה נעמט פון די לווה, און נישט ווען ר' שמעון נעמט ער מאכט אזוי ווי אז די עיקר דין איז אויף די סומא, אבער ווען מען מאכט די זאך. ס'איז נישט א דבר פשוט. די סומא לכאורה איז א סעקענדערי זאך, ס'איז אן הרחבה פון די זאך אליינס. אבער למעשה האלט איך אז רבי שמעון, יא, איך זאג, אבער, יא, אבער לאמיר זען. אבער כ'קען ענק מסביר זיין א רעשענעלי אויך אביסל א סברא צו רבי שמעון פארקערט. אין א געוויסן וועג האב איך געטראכט צו מיר, איך זאג אן אינטערעסאנטע סברא, האב איך געטראכט צו מיר אז רבי שמעון האט א פוינט אביסל. פארוואס? פארוואס זאג איך? איך זאג, איך פארשטיי נישט. אויב וואס די עיקר ברור לתורה איז דאס דו ביסט יענעם נושך, למעשה ביסטו יענעם נישט נושך, וואס איז מיר א חילוק אז די חוב איז געווארן צווישן אונז ביידע, דאס איז דאך מיין טענה אויף רבי שמעון, רבי שמעון זאגט אויב די חוב איז געווארן איז גייט מיך שוין נישט אן, גייט מיך שוין נישט אן אז אפילו דו ווערסט נישט נמשך, פארוואס נישט? די עיקר תורה פראבלעם נמשך, טראכט צו מיר ניין, די עצם זאך אז ווען ס'ווערט א חוב צווישן אונז ביידע לוה ומלווה איז אויך א נשיכה, דו ווייסט וויפיל קאפ וויי ער האט געהאט ביז ער האט געטראפן דעם מענטש וואס האט אים געוואלט טון די זאך, איז א נשיכה, די תורה האט שוין גע'אסר'ט מסאזש סומא, ווייל פשט איז, תורה זאגט עס איז א משונה'דיגע פרעשור און דו ברענגסט אראפ יענעמ'ס לייף און דו טוסט צו אים, איך זאג א נייע ביאור פון פשט סומא שוין, פארשטייט זיך אזוי? איז ממילא איז ממילא זאגט רבי שמעון, לא אכפת לי היינט צו ס'איז לוה למלווה, די גאנצע לוה למלווה איז איך גיי מגדיר זיין וואס הייסט א הלוואה בריבית, אויב ס'הייסט א הלוואה בריבית, איי האב איך געפרעגט לכאורה די עיקר נקודה איז די נשיכה, די אנדערע זאך איז נאר הרחבה, ניין, פשט איז די הרחבה מיינט אז ס'שוין דא א מענטל נשיכה מיט דעמאלס אין די סייקל פון די מענטש יא, מילא קען מען. רבי שמעון גייט נישט אריין בכלל אין דעם, רבי שמעון ברענגט נאר א ראיה אין די גמרא צו די יסוד, איך בין נאר אריינגעגאנגען אביסל מן הצד און לגבי דורכגיין די שאלה פון רבי שמעון. די חזון איש אין סימן ע"א אינטערעסאנט, ער זאגט אויך די יסוד בקצרה, ער זאגט אויך אז אויב ס'איז שוין חל געווען די דין ריבית צווישן די לוה און די מלווה די קציצת ריבית, טאר נישט א צווייטער באצאלן, נאר די חזון איש זעט עס אויס אז ס'איז נישט אסור אזוי ווי רבי שמעון, רבי שמעון האט מסביר געווען אז היינט גייט מיך שוין נישט אן ווער ס'באצאלט עני איד, ווייל היינט האב איך שוין א חוב פון ריבית, א איד טאר נישט האבן קיין ריבית. נאר וואס דען, ער לערנט אז ווייל שוין חל געווען די חוב אויף די לוה, איז אייביג ווען א צווייטער באצאלט די חוב, הייסט עס אז ער באצאלט פאר די לוה מדין עבד כנעני, ער גייט אריין אין סוגיא פון מדין עבד כנעני, און אבער איך וויל נישט יעצט אריינגיין יעצט אין די סוגיא, אבער דאס האט נישט צו טון וויאזוי מ'לערנט אפ די סוגיא פון עבד כנעני, על כל פנים, סיי לויט רבי שמעון, סיי לויט די חזון איש, אויב שוין חל געווען א קציצת ריבית, קען מען נישט באצאלן. סאו די קוועשאן איז, וואס איז די פתרון מיט די בזק זאך, וואס טוט מען דעמאלטס? איז נתיבות שלום אין סימן י"ג ברענגט ער אראפ פון רבי שלמה זלמן און פון רבי אלישיב, וואס זיי זאגן א חידוש, אבער דאס הייסט דאס הייסט חכמי הלכה, וואס זייער שיינע חידוש, סאו זיי זאגן איז, וויבאלד ער דער מענטש איז נישט אינטערעסירט צו צאלן די ריבית, ער באצאלט עס נאר כדי מ'זאל נישט אפהאקן זיין לעקטעריק, אפהאקן זיין טעלעפאון, מילא איז מען עס נישט דן ווי א תשלום פון חוב פון ריבית, דאס איז אזוי ווי א תשלום פון א גזלן וואס שטייט מיט א גאן, דו געסט מיר נישט די פרייז גיי איך גורם זיין א נזק, עס הייסט נישט קיין ריבית, ער באצאלט נישט אויף די המתנת מעות, איך באצאל נישט אויף די אגענאטע, איך באצאל דיר זאלסט נישט אוועקנעמען פון מיר, ממילא זאגט רבי אלישיב און רבי שלמה זלמן אז ס'הייסט נישט קיין ריבית, פארקערט ס'איז די שענסטע זאך, דאס איז ממש די תורה, תורה בתפארתה, יא, כמובן אז א סברא מחודשת און. ס'האב מיר נעכטן געזען א סברא למשל ביי עיסקא האב איך געשריבן א סברא פון ט"ז האב איך געשמועסט אז פארוואס א עיסקא הייסט נישט מן התורה די ריבית האבן געשמועסט ווייל איך האב געזאגט אז דאס אז למעשה דיין ממון ווערט נתרבה אבער וויבאלד מיין אטענשאן איך ארבעט פאר מיין פארט יא איז אפילו יא גייט מיך נישט אן צו דו בענעפיטסט זעלבע זאך פארוואס צאל איך? איך צאל דיך נישט. ווייל די שכר פון דיין אגר נתר וואס דו ווארטסט מיט דיין הלוואה, איך צאל דיך ווייל איך וויל עס צוריק עפענען די עלעקטריק, דאס איז די גאנצע, שטייסט מיט א גאן, און דאס איז די סברא פון רבי אלישיב, די סברא פון רבי שלמה זלמן, הגם אין נתיבות שלום טענה'ט אז אין שערי דעה קומט אויס נישט ווי די סברא, שערי דעה איינע פון די מקובל'דיגע ספרים אויף הלכות ריבית, אבער וואס איז די חילוק, אונז האבן די הלכתא כבתראי. אזוי ווי רבי אלישיב אזוי ווי רבי שלמה זלמן. יא מ'קען ניצן אבער די עקסקוז ביי יעדע גבר א אלע. ווער האט דיך געזאגט אז מ'קען נישט? ווער האט דיך געזאגט אז מ'קען נישט? ווער האט דיך געזאגט אז מ'קען נישט ווען מ'קען עס נישט ניצן? איך בין נישט קיין פוסק יעצט אבער אין הכי נמי מ'דארף ניצן די סברא ס'הייסט גבר אלם ווענדט זיך וואס די גבר אלם איז אויב יענער גייט דיך אנמאכן אין הכי נמי דאס זאגט רבי שלמה זלמן און רבי אלישיב. טאמער די ריזן דו צאלסט איז נישט ווייל דו צאלסט פאר די שכר נתר, דו צאלסט ווייל נישט וועט ער מאכן סאך גרעסערע שאדענעס, איז זאגט ער קען זיין מ'קען צאלן יא אין הכי נמי, וואס מ'זאגט האב איך געזאגט דאונט דו איט עט האום, מ'זאגט להלכה ולא למעשה, טו וואס דו ווילסט, טו וואס דו ווילסט אינדערהיים ציט מען נישט יא, וואס איך רעד דאך יעצט, מ'רעדט דאך יעצט אין די סוגיא, אונז טוהן מיר דא אזא סוגיא, כ'האב נישט פארשטאנען די סוגיא. וואס? זיי האבן עס נישט אזוי פארשטאנען ווייל ווען מ'סיינט די קאנטרעקט סיינט מען אויף אויף די לעיט פיס, נישט ס'איז סורפרייז אז ער גייט אפהאקן די עלעקטריק, נעם נישט קיין עלעקטריק פון אים לכתחילה. ס'איז נישט קיין טענה וואס דו זאגסט יעצט, ווייל די ענד אוו די דעי איז אין הכי נמי. שבת מאכסט א גאנצע וואך. כ'האב נישט קיין וואס די טענות. בעט איך, אונז זעמיר יעצט דן די הלכה שוין, נעם נישט אן דיינע העיטפול זאכן. נישט העיטפול, ער זאגט ער איז א גזלן, נישט קיין גזלן. כ'האב געזאגט נאכאמאל, איך האב פארשטאנען אז איך האב גענוצט עפעס א ווארט וואס טריגערט דיך יעצט, אבער לאז אפ די טריגער אין די זייט, און אונז רעדן יעצט פון די עצם שאלה אין ריבית. אין א געוויסע געדאנק, די מענטל סטעיט פון א מענטש ווען ער באצאלט פאר דעם, ער באצאלט נישט פאר אגר נתר, ער באצאלט ווייל ער דארף זיין לעקטער צוריק אפן, דאס איז די גאנצע וואס ער באצאלט, און ממילא האלטן זיי ס'איז גענוג א סברה. קען מען נישט זיין קיין מחמיר, נאכן זאגן אז יואלי ווערצבערגער ער איז דער מחמיר דא אין דעם, ווער נישט קיין מחמיר דא, אקעי שטעל דיך אויף די זייט. וואס די לאדזשיקל זאך? עט די ענד אוו די דעי, דו האסט געמאכט א קאנטראקט מיט בזק. מסכים, סאו וואס איז? אויב ס'איז קציצה האסטו דעמאלטס אויך. אבער די סיבה, איך האב געמאכט א איך האב געמאכט א קאנטראקט, איך האב נישט געכאפט, איך האב נישט באצאלט אן צייט, יא, ס'איז געשען א אונס, נישט באצאלט אן צייט. יעצט למעשה וואס טו איך יעצט? וואס טו איך יעצט? איך האב נישט קיין עצה. איז זאג איך אז איך קוק עס נישט אן ווען דו באצאלסט ווייל דו האסט אפגעמאכט אז איך גיי יעצט באצאלן, אפילו איך האב אפגעמאכט א קאנטראקט, אבער תורה לאזט מיך נישט, יא? איך צאל נישט יעצט, איך צאל, ס'איז נישט, ס'איז יא מער ווייניגער ריבית מאוחרת, ווייל איך צאל נישט וועגן די הלוואה, איך זאג די הלוואה גיי אין קאפ אריין, איך באצאל דיך, איך וויל מיין, איך האב איינער, איינער שטייט מיט א גאן און עפענט נישט אויף די לעקטער, וואס איז שווער צו פארשטיין? רגע רגע, ווען דו נעמסט א הלוואה, די מאפיא, די מאפיא, די מאפיא מאכט א, די מאפיא גייט דיך אן הלוואה. יא. שוגג. דארף מען דן זיין אויב ס'איז א ריבית דרבנן, דארף פארלאנגען צו דארפן צו מ'דארף תשובה טון, אוודאי טוט זי נישט. אין הכי נמי, אין הכי נמי, אין הכי נמי, אין הכי נמי דרייט זיי זיך ארויס און מ'סייט נישט אינגאנצן מ'שטייט מ'שטייט אזעלכע ארות אונטן, בקיצור כ'וויל נישט אריינגיין יעצט אין די, איך וויל יעצט אריינגיין יעצט אין די גאנצע ישיבישע מין וועג וויאזוי צו מכירת חמץ. דאס איז זיך זארגן פאר דארט. איך האב נאר געוואלט ארויסצוברענגען עפעס א סברה, וואס ווילסטו פון מיר? רגע, רגע, איינער נעמט הלוואה פון מאפיא און שטייט ער מיט א גאן אז ער מוז צאלן די ריבית? איך ווייס נישט. איך פארצייל דיך יעצט, איך זאג די סברה, קענסט עס דן זיין. אז אז ס'איז. חיים, ס'איז די זיין. חיים, ניין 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 ניין, ניין, שמעון, דאס איז נישט קיין חשבון. אבער ווען ס'איז די זיינע גייסטו מיר רופן, אבער רוף מיר מיט א אנדערע טעלעפאן. זאג.